Opisyalen a nalukatan ti Pamulinawen Festival 2026 babaen iti Civic Military Parade a pinartisiparan dagiti nadumaduma nga organisasyon ken ahensia, kangrunaanen dagiti men and women in uniform. Nagtitipon met dagiti naruay a Laoagueños iti sangoanan ti Provincial Capitol a nagleppasan ti parada. Ti aktibidad ti indauluan a mismo ni Laoag City Mayor James Bryan Alcid. Pinasingkedanna a daytoy a festival ti agserbi a wagas ti panagkaykaysa. Palakpakan naman natin! We firmly believe in enduring significances of local festivals when it comes to preserving heritage and fostering unity, serving as a vibrant expression of our values, traditions, and collective memory. Ti Pamulinawen Festival 2026 ti maibilang a Pearl Celebration gapu ta daytoyen iti maika-30 a tawen a maramrambakan. Saan laeng a dagiti Laoagueños ti immay nakipagragsak, ngem ketdi dagiti pay bisita. Kas ken ni Howard manipud pay United Kingdom, kunana a naisangsangayan ti panagrambak dagiti Ilocano. Very, very colorful. Lovely people, lovely country. Kalpasan ti parada, naisayangkat met ti panagyaman concert iti met laeng sangoanan ti Ilocos Norte Provincial Capitol. Sumagmamano a local ken national artist ti nagperform ken nangipaay ti ragsak kadagiti naruay a nagbuya. Kanta lang, sir, first time. Ang ating minamahal na Councilor Andy Vertex Lau. Palakpakan naman natin. Okay met, sir. Na-enjoy, na-enjoy. Awan boses ko, sir. It's vibrant this year. It's different. Are you enjoying? Of course, I'm enjoying. Adda pay a nagbalin nga electrifying ken energetic ti stage ken naglawlaw bayat iti rirruar ti pinadaanan ti kaaduan a Kel and the Yudawans a nangipaay ti nadumaduma a kanta a pamilyar iti kaaduan. Saan met a nagpaudi a nangibida dagiti Ilocano iti laingda a kumanta. Sumagmamano kadakuada ti pinakiligpay dagiti performers. One, two, three. Umuna pay laeng nga aldaw iti month-long activities ti fiesta, ngem makuna a napnuan daytoyen ti ragragsak ken sorpresa. Imun-unan nga inrakurak ni Mayor Alcid nga adu pay dagiti nainayon ken kabbaro nga aktibidad a sigurado a mangipaay ti adu pay a ragsak para iti siudad. Mark Magdirila, Balitang Solid North.